Топливо хакӗ ӳснӗрен Раҫҫей ертӳлӗхӗ регионсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта пулӑшу кӳрӗ. Ҫӗршывра хӗллене мӗнле хатӗрленнине Раҫҫей Правительствин Председателӗн ҫумӗ Виталий Мутко видеоканашлура сӳтсе яврӗ. Унта Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Дагестан Республикисӗр пуҫне Раҫҫейри пур регионра та хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пырать. Чӑваш Енре ӑшӑпа тивӗҫтересси авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта ҫунтармалли хатӗрсен хакӗ ӳснӗ май регионсем тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Халӗ Раҫҫей Правительстви регионсене пулӑшмалли ҫул-йӗр шырать. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра вӑхӑтра хатӗрленсе ҫитнӗ, чӑрмавсем пулман. Пӑтӑрмахсем сиксе тухас пулсан резерв хатӗр. Виталий Мутко ҫӗршыври предприятисемпе организацисен парӑмӗсем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Паянхи куна вӑл пӗр триллиона ҫитнӗ.